Deputada CNRT Maria Fernanda Lay preokupa ho saláriu funsionáriu kontratadu ne'ebé ho de'it osan dolar amerikanu 115. Asuntu ne'e hato'o liuhusi plenária iha Parlamentu Nasionál Dili, kinta-feira loron 17 fulan Novembru tinan 2022. Deputada Maria Fernanda Lay hateten, iha tinan 2017, ba kontribui husi saláriu mínimu pesoál kontratadu hasai hodi bele ko'a seguransa sosiál. Mais husi informasaun ne'ebé fó sai, kontratadu foun hatún saláriu ba 115 dólares. Ha'u se la sala, iha 2017, ho kontribuintes husi saláriu mínimu ita-nia pesoál kontratadu, hasai para sira hodi bele ko'a ba seguransa sosiál. Mas, entretantu, notísias ke ami rona, kontratadus foun sira, sira hatún fali saláriu ba 115 dólares. Ora, se sira kontribui tiha ona, iha munisípius balu akontese. Ha'u la hatene se iha nivel do governu sentrál mós halo ida-ne'e, maibé iha munisípius akontese, iha ami rona iha munisípius balu, pesoál kontratadu nia saláriu hatún fali ba 115 dólares. Ora, se sira kontribui tiha ona, ha'u la hatene se ne'e foun ou sira ne'ebé uluk ezistente, ne'ebé ha'u husu governu bele esplika uitoan kona-ba situasaun ne'e. Entretantu, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál, Armanda Berta dos Santos esplika, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun seidauk deteta saláriu ba funsionáriu kontratadu mínimu. Liga ho perguntas deputada Fernanda Lay nian, ami seidauk deteta katak funsionáriu kontratadu sira-ne'e iha ninia saláriu hamenus. Depois se karik ami deteta, depois ita bele konfirma fila fali. Reportajen Celestina Falo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.